llamo Jazmín. Y yo me llamo Candela. Y hoy vamos a hacer slime. Así. Está medio porque se secó, lo hicimos ayer. Y lo primero que vamos a echar la maicena. A ver, vamos aquí. Espera, ¿no? Ahí echar con una cucharita. Vamos a echar una... Bueno, dale, ahí que tengo. Tenemos bien poquito. Ahí está. Vamos a echar... Y también necesitamos detergente. El detergente para los platos de ropa. Nosotros conseguimos el de ropa. Ahí o más. Está. Y ahora vamos a echar el jabón. ¿Puedo poner bien? Ahí se me volcó mi cabello. Bueno, eso es lo más lo que hay que necesitar. Yo ahora te lo pica. Vamos, miren, este es el jabón. Es muy así como el slime, pero es muy... Más. Venga, ya volvimos. Miren, tenemos un... Yo lo vuelvo ahora. Uy, ahí está. Vamos a... Mañana tempranito. Creo que hay que ponerlo mañana temprano. Bueno, ahí está. ¡Pará, que hay que revolver bien! Nos falta más jabón, parece, ¿no? ¡Ay, Petito! ¡Dami, Cande! ¡Vaya, que hay que revolver bien! ¿Y vos más maíz? No le tiro. No hay que echar un lugarcito. Está listo. Eso es lo más que necesitábamos, porque le echamos todo. ¿Ven? Ahí se va haciendo, va tomando la textura. Ahí estamos grabando otro. Ahí, fírmelo al señor, que tiene mucha cabeza y pelo. ¡Ay, miren! ¡Va tomando forma! Bueno, ahí está. Ahora va a devolver ella porque es mucha hueva. La camarógrafa es muy reidona. Sí, me hace así, amiguitos, miren. ¿Quiere práctica caporal? Amiguitos, no sabemos cuándo vamos a subir este video. O estamos buscando para editar. A ver, vamos a batir más fuerte. Miren, este color es muy bonito, pero nos quedó, el del otro quedó así, miren. Compárenlos, miren. Pero porque usamos el detergente, ese con olor a flor, no sé, yo no le siento mucho. Ustedes en los comentarios vamos a amasarlo. Esta está loca. Vamos a amasarlo. ¡Esperen! Podemos hacer también unos retos, no sabemos si... podemos hacer unos retos. Ay, maicena, vamos a echarlo. ¡Esperen! ¡Videtitos! Vamos a amasarlo ahí con la mano. No puedo hacer.
quedó bien hermoso con este detergente, porque yo tenía el detergente amarillo, el para lavar los platos. Y entonces cada color que uses de detergente va a tener el color. Y entonces, bueno. Y espero que les haya gustado mucho este video. Y nos vemos en el otro video. Denle un me gusta y suscríbanse al canal. A este que va a aparecer acá. Pero no se copien. No se copien de este slime. En realidad es una receta para ustedes. Los que están suscritos. Va a aparecer acá en la cara de Jazmín. Va a aparecer nuestro canal. Y acá va a aparecer. Y espero que les haya... Copian.